Үтүөкээнин эпиргэ Саха сирин информационнай биэри күн түмүктүүр таһаартан көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Нэһилиэктэр улуустар представителях органнарын дьокутааттарын үһүс съеһин сүрүн мунньаҕа опера уонна балет театрыгар буолла. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр от күөдьүйбэтин диэн агит пробег проектааһына саҕаланна. Ньурба улууһугар Бүлүү бөлөх улуустарын пуорумнара буолла. Бу күннэргэ Сунтаар ыччата Дьокуускайга кэлэн тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрин көрөн-истэн билсиһэн инники идэлэригэр сүбэ-соргу көмө ылар. Академик Ларионов аатын физико-техническэй лицей уонна Кванториум оҕо технопаркатын выпускниктара кыра космическай аппарат оҥоруутугар үлэлээтилэр. Нэһилиэктэр улуустар представителлээх органнарын дьокутааттарын үһүс съеһин сүрүн мунньаҕа опера уонна балет театрыгар буолла. Улахан тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев кыттан 2026 сылтан бэйэни салайыныы саҥа таһымҥа таһаарыахтаах уларыйыыларга тохтоото, дьокутааттарга соруктар эттэ. Нэһилиэктэр уонна улуустар депутаттара миэстэҕэ дьаһанан тэринэн олоруу сөбүн, сөтөгөйүн быһаарсар, дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалааҕын ыйар-кэрдэр соруктаахтар. Ити эппиэттээх үлэлэрэ бэйэни салайыныы саҥа сокуона олоххо киирдэҕинэ өссө күүһүрүөҕэ. Бу туһунан үһүс съезд сүрүн мунньаҕар Ил Дархан Айсен Николаев тоһоҕолоон бэлиэтээтэ, устааптан саҕалаан тутаах докумуоннары биир сүбэнэн бэрээдэктииргэ эттэ. Я уверен, что в это ответственное для нашего Отечества время Вы отдаете все свои силы работе во благо науки. Общие силы и единство укрепляют в каждом из нас уверенность в будущем родной республики и всей нашей страны. Бэрэстэбиитэллээх уорган депутаттарыттан төрүт түөлбэ инники дьылҕата ситимнээх, кинилэр ыллыктаахтык толкуйдаан, ыараҥнатан көрөн баран, нэһилиэккэ бас-көс салайааччыны талыахтара, баһылыгы быһаарыахтара. Нэһилиэк депутатыгар особенно турарга сорох кыра нэһилиэктэргэ дьон хоччо хөбүлнээччилэрэ суох. Холобура, билигин депутаттар суолталара кыччаата, намтаата, улахан тугу да быһаарарбыт суох, бюджет барыта үөһэттэн кэлэригин диэн. Бу өттүгэр депутат оруолун күүһүрдүүгэ мин санаабар улахан оруолу киллэриэҕэ. Урут биһи нэһилиэк баһылыгын талан бараммыт, дьэ нэһилиэк баһылыга баһаалыста биһи эйигин таллыбыт, үлэлээх хамсаа диэн итэҕэл биэрэн бараммыт, как бы тохтон хаалар буоллахпытына, билигин тэбис тэҥҥэ эппиэтинэһи сүгэр, үлэлиир-хамсыыр дьоннор буолабыт. Ити үчүгэй, мин санаабар. Олохтоох бэйэни салайыныы саҥа сокуонун барылын Ил Түмэҥҥэ элбэхтэр ыппыттара, көхтөөх дьону сирэй көрсөн санааларын истибиттэрэ, мунньахтаабыттара. Ити түмүгэр тутаах докумуону көннөрөн, уларытан баран, өссө биирдэ депутаттардыын дьүүллэстилэр. 33 сокуон саамай сүрүн туохтара бу 26 сылга көрүллэн бараннар 27 сылга киириэхтээхтэр. Ол иһин бу сыл аҥарыгар дылы, кэлэр сыл аҥарыгар дылы ити боппуруо сис комитеттарынан көрөммүт биһи боломуочуйаларга эҥин туох быһаарыылар таххаллар ону бэйэбит норуоппутун, бэйэбит улуустарбытын кытта кэпсэтэн, бэйэбит подселениеларбытын кытта быһаарсыахтаахпыт. Депутаттар улахан сугулааннарыгар 500 делегат кытынна, Өлүөхүмэ улууһуттан тэринэн оҥостон 9 киһи кэлбит. Улууска кэлэр сыллааҕы үбүлээһин быһа барыллаан 4 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр. Үп-харчы урукку дьыллардааҕар татым соҕус буоллар, социальнай суолталаах тутуулары ситэриэхпит диэн торумнууллар. Норгол компания көмөтүнэн Тээнэ нэһилиэгэр оскуола тутулуохтаах. Ону таһынан ото бу быйыл тутуубутун хаалааппыт Чапаева нэһилиэгин оскуолатыгар. Онно эмиэ эһиилги сылга хаччыбытын итиһэн көрөхпүт диэн ханалар. Бэйэни салайыныы саҥа үктэллэрэ, үбү-харчыны көдьүүстээхтик туттуу, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна оҥорон таһаарыыны үрдэтии, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө, өйөбүл. Депутаттар маннык сүрүн туһаайыылары ырытан, түмүктэри таһааран, салгыы сайдыы туһугар кыһаллыахтара. Виктория Готовцева, Екатерина Аммосова, Дьулустан Иннокентьев, Дьокуускай. 226 сылга республикаҕа төрдөн 5 муниципальнай тэриллии баһылыктарын талыахтара эрэгийиэҥҥэ икки таһымнаах бэйэни салайыны систиэмэтин хаалларар былаанныыллар. Саҥа бэрээдэгинэн 226 сылга биир куорат округун 5 муниципальнай оройуон 39 нэһилиэк баһылыктарын талыахтара. Эрэгийиэннээҕи республикаҕа бэйэни салайыныы сокуон барылыгар 6 бас 35 ыстатыйа киирэр. Сокуон барыла бастакы ааҕыыны ааста, сокуону ылыныы түмүк ааҕыыга күүтүллэр. Анал байыаннай дьайыыга сырдык олоҕун толукуурбут дьоҥҥо Дорбой диэн аатынан биллэр Сунтаар диэн позывнойдаах Иван Петрович Иванов биир дойдулаахтара киниэхэ Арассыыйа Дьоруойа ааты иҥэрэргэ туруорсан көрдөһөн, дойду президенэ Владимир Путин быһа эпииригэр анал устууну бэлэмнээтилэр. Иван Иванов Сунтаар улахан сорудаҕы толоруутун иһин Арассыыйа Дьоруойа наҕараадатыгар түһэриллибитэ. Ол эрээри күн бүгүҥҥэ диэри хорсун быһыы сулуһа дьоруойун була илик. Маныаха төһө да будулҕан тымныы турдар Ленин болуоссатыгар дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустан дойду президенэ Владимир Путиҥҥа тус ыйытыгы туруорда. Биир дойдулаахпыт Иванов Иван Петрович хорсун быһыытыгар герой званиятын ыларын курдук бу дьон эргэ мустаммыт бу видеообращение устан ыытан эрэбит. Иван Иванов отон улуспал ыһыт дьон Южно-Донбасская три башняны дэлби тэптэриигэ хорсун быһыыны оҥорбуттара. Хорсун буойун Угледар куораты ылыыга свеча диэн ааттанар 115 миэтэрэ үрдүктээх башняны эстэрэн сири кытта тэҥнээбитэ. Кини башняҕа тиийэн көрбүтэ, өстөөх сэбин-сэбиргэлэ миинэ бөҕөтө харалла сытар. Маны эстэрдэххэ башня тута суулларын быһааран, дронунан эһэр тэрили ыыттаран, өстөөх стратегическай суолталаах эбийиэгин букатыннаахтык сууллараллар. Кэргэним Иван постоянно армия сылдьарын кэпсиир этэ, хаама үчүгэй кэмнэрим диэн кэпсээччи. Уопсайынан бэйэтэ итинник эр киһи эр киһи диэбит курдук киһи этэ. Биир эппитэ биир, санаата даҕаны бэйэтэ даҕаны күүстээх баай киһи этэ. Дьоруой буолуо диэн били ураҕа истэн бараммыт ону кэтэһэн олоробут сылтан орунна олохпут отой барыта туох баа курдук буолла дэлби мин да халайдым оҕолорум да халайдылар Иван Иванов кэргэнэ уонна кырачаан кыргыттара төһө да бириэмэ аастар аһыылара оспот, дьоруой аатын иҥэрэргэ эрэбили үөскэтэннэр, онтон ыла уоскулаҥы ыла иликпит диир тапталлаах кэргэнэ. Кинилэр кэлэр сылга саамай улахан баҕалара бу дьыала быһаарыллан, уоскуйан, налыйан олоҕу эрэллээхтик салҕааһын. Паапабын ынырык ахтабын, ынырык таптыыбын, дьыбаҥа куустуһарбытын ахтааччым ону итиннэ сэриигэ баран киэн туттабын барбытын онно ынырык күүскэ таптыыбын кинини уонна ахтабын. Иван Иванов бу Угледарга эрэ буолбакка элбэх сорудаҕы оттон эппиэттээхтик, тирэхтээхтик толорбут киһиннэн буолар. Уонна оттон бу киниэхэ суох буолбутун кэнтэн бу хорсун быһыытын иһин уонна бу Георгий Жуков мэтээлэ кэлбитэ уонна саамай дьиктитэ интэриэһинэйэ диэн маны кытта бу кураанах футляр кэлэн сытар. Уонна оттон бу футлярга хайаан даҕаны Дьоруой сулуһа суһумнуо диэн эрэнэбит. Ньургуйаана Харчасова, Герман Иванов, Сунтаар. Роспотребнадзор эбиит боруок үрдээбитин туһунан иһитиннэрэр Саха сиригэр респираторнай вирустаах инфекциянан грибинэн ылдьыы эпидемическай буругу 16 ыала үсдэһэтэ бырыһыан тахсыбыт. Ол эрэн ылдьыы 4 бырыһыанынан аччаабыт. Суһал мониторинг дааннайынан инфекция тарҕаныытын тутар сылтан Дьокуускайга уонна республика атын иһиллээх пууннарын үөрэх, култуура, спорт, атыы-эргиэн элбэх өҥөнү оҥорор киин, почта салааларыгар, транспорга уонна атын элбэх киһи тоҕуоруһар сирдэригэр профилактика миэрэтин күүһүрдэри сүбэлииллэр. Иккитинчи 26 сылга Россия олохтоохторун олорор дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыба эйгэтигэр уларыйыылар күүтэллэр. Ол курдук кулун тутар ыйтан төлөбүр болдьоҕо 15 чыһылаҕа көһүөҕэ. Госдумаҕа эппиттэринэн хамнастарын 13-15 чыһылаҕа ылар дьоҥҥо бу миэрэ табыгастаах буолуо. Дьокутааттар бу иннинэ 10 чыһылаҕа өҥүн төлүүр табыгаһа суох этэ, мантан 200 күрэ пиэнэ ааҕыллар диэн этэллэр. Сокуон маны тэҥэ түмүк болдьоҕу бастакы чыһылаттан бэһис чыһылаҕа көһөрөр, көҕүлээһин тустаах тэрилтэлэргэ ааҕыыны суоттуурга арыый элбэх бириэмэни биэриэҕэ. Дьокуускай куоракка тохсунньу маҥнайгы күнүттэн маршрутнай автобустарга айан сыаната үрдүө, ол курдук уу хаччынын төлөбүр 5 солкуобайга тэҥнэһиэ. Бу туһунан Дьокуускай куоратын баһылыга Евгений Григорьев иһитиннэрдэ. Ааспыт сылга транспоры хааччыйыыга металл сыаната 17% үрдээбит, тимир көлө саппаас чаастара, оттук сыаната үрдээбитин бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ уопсай инфляция условиятыгар МРОТ үрдээһинигэр транспорт компаниялара урукку тарыыбынан үлэлииллэрэ ыарахаттардааҕын, онон саҥа үрдээһиҥҥэ үрдээһин сыана үрдээһинэ күһэллии мэрэтэ буоларын эттэ. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр уот күөдьүйбэтин диэн агит-пробег проектааһына саҕаланна. Маннык хамсааһын республикаҕа аан бастаан ыытыллар. Тэрийээччилэр бу сырыыга Горнай, Бүлүү, Үһээ Бүлүү улуустара хабыахтара. Маннык тэрээһин баһаары утары түмсүүлэр Саха сиринээҕи салаатын үлэһиттэрин көҕүлээһинэн тэрилиннэ. Бу хамсааһыны республика ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтэ уонна Баһаары утары судаарыстыбаннай сулууспа надзордуур уонна сэрэтии үлэтин ыытар. салаата өйөөтө. Исписэлиистэр олохтоохторго уоттан сэрэхтээх буолуу быраабылатын санаттылар, ирдэбиллэри билиһиннэрдилэр. Блин, тох, в основном информация по жилым секторам, то есть АДПИ тураргытыгар барыгытыныгарабыт, то это хана основной 9 районнарга тохпа мас дьиэлэр булла. Там мас дьиэ түргэнник умуйар ол иһин АДПИ турардаххытына один из средств тох буоларба мер предосторожности. Ньурба улууһугар Бүлүү бөлөх улуустарын кыайыыга бииргэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө оҥорооччулар пуорумнара буолла. Манна Бүлүү, Үһээ Бүлүү, Сунтаар, Миирнэй уонна Ньурба улуустарын волонтердара түмүстүлэр. Ньурба театрын киэҥ уораҕайыгар Кыайыыга бииргэ диэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө оҥорооччулар форумнара тэрилиннэ. Бу маннык волонтердары түмэр форумнар бу иннинэ Алдан уонна Нерюнгри куораттарга ыытыллыбыттар. Промышленнай туох улуустарга барар дьиппит ону тук биллэр. Элбэх харчылаах улахан тэрилтэлэр бааллар. Манна буллаҕына норуот. Норуот күүскэ хамсанар, норуот бэйэтэ баҕатынан хара бастакыттан үлэлии сылдьар дьоннор бааллар. Онуттан администрациялар уонна волонтерскай штабтар тэҥҥэ үлэлииллэрэ көстөр. Форумҥа доброволецтар хамсааһыннарын көхтөөх дьоно байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһүү бастыҥ холобурдарын кэпсээтилэр. Санатар буоллахха, 2022 сылтан анал байыаннай дьайыы бара турар сиригэр Ньурба улууһа биир бастакынан гуманитарнай көмөнү илдьиини уолаттары тиийэн көрсөр үгэһи олохтообут улуустартан биирдэстэринэн буолар. Бүгүн биһиги улууспут бөлөҕө Москваҕа үс киһилээх команда тиийэн турар. Бу билигин туонна үс киилэ таһаҕаһы, аһы, таҥаһы Дьокуускайтан Москваҕа бүгүн тиэртилэр. Москваттан эбии тэринэн-бэринэн оборудование атыылаһан баран, оттон ыалларын хоруктары толоро айанныахтара. Сахабыт сирин бары улуустарыгар волонтердар сүрэхтэрин сылааһын биэрэн туран үлэлииллэр. Бу туоһутунан форумҥа тэриллибит быыстапка буолла. Манна Ньурба, Мирнэй, Бүлүү улуустарын бастыҥ үлэлээх түмсүүлэрэ бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрдүлэр. Бүгүн бу биһиги аҕалбыт малларбытын хас биирдии уолга барыларыгар биэртэлээн ыытабыт. Биһиги мобилизация саҕаланарыттан биһиги биһигиттэн барар улуустан барар уолаттар бары биһигиттэн кэлэннэр таҥнан уонна мал-сал ылан бараллар. Биһиги кинилэргэ биһиги биэс тахха араас малы-салы биэрэн ыытабыт уонна продукта биэрэбит таһынан. Иккитинчи сүүрбэ сылтан балаҕан ыйыттан хаҕалаабыппыт үлэлээн уонна это күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии олоробут. Оҕолор тугу ыннарааттан хакастыылларын уонна тобу мантан эмиэ атын оройуоннартан сылдьыһабыт, ыйытабыт, опыт атастаһабыт. В основном Бүлүү бөлөх оройуоннарын кытары. Дьон кыайыы туһугар өйө-санаата бииргэ буолар, көмө өттүгэр саҥа табыгастаах ньымалары толкуйдуур уонна тобулар сыаллаах-соруктаах маннык түмэр тэрээһиннэр Сахабыт сиригэр салҕаналлар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Амматааҕы бастакы нүөмэрдээх орто оскуола бүтүн Россиятааҕы бырайыакка кыттыһан, бу күннэргэ оскуола выпускнига Конан Артемьев сырдык аатын, кини хорсун быһыытын үйэтитэр ыччакка патриотическай тыын иҥэрэр сыаллаах Дьоруой паартата турда. Конан 1995 сыллаахха оскуола боруогун аан бастаан тыллаабыта, 2022 сыллаахха Биир ньыгыл Арассыыйа Эдэр гвардия тэрилтэ салайааччытынан үлэлии сылдьан, Мариупольга баҕа өттүнэн волонтердаабыта. Ити сыл алтынньытыгар мобилизациянан ыҥырыллан, Ийэ дойдутун көмүскүү барбыта. Бу сыл ыам ыйыгар сэрии толоонугар Конан сырдык тыына быстыбыта. Дойдубут туһугар олоҕун толук уурбут хорсун байыас Конан Артемьев өлүүттэн өрүһүйүү иһин уордьанынан наҕараадаламмыта. Кини сырдык аатыгар анаммыт Дьоруой паартатыгар олорор чиэскэ оскуола бастыҥ үөрэнээччилэрэ тиксиэхтэрэ. Учууталларыгар, оскуола коллективыгар махтанабыт. Кини аатын үйэппиттэриттэн. Куонан эрэллээх доҕор, олус үлэһит этэ, тапталлаах аҕа, дьиҥнээх патриот. Кини барытыгар студенты да сылдьан, оскуолаҕа да үөрэнэ сылдьан барытыгар наар көхтөөх кыттыналар этэ. Хаһан да ыарахан үлэттэн, ыарахан диэн көрөн баран турбат, барытыгар көхтөөхтүк кыттар. Быйыл Саха сиригэр сыл саҕаланыаҕыттан 62 900 тонна үүт ыанан сыллааҕы былаан 100% туолла. Быйыл манна республика бюджеттэн барыта 4 миллион 309 тыһыынча субвенция көрүллүбүт, сүүбэ муниципальнай тэриллиигэ уопсайа 3 миллион 674 тыһыынча кээмэйдээх субсидия тиэрдиллибит. Атын да үүт ас бородууксуйатын оҥоруу эмиэ куһаҕана суох диэн бырабыылыста председателин солбуйааччы Сергей Местников эттэ. Онтон бу нэдиэлэтэ туругунан үүт былаан толорууга бастыҥ көрдөрүүлээх Сунтаар, Үөһээ Дьааҥы, Чурапчы, Горнай, Кэбээйи уонна Хаҥалас оройуона. Саҥа дьыл бырааһынтарыгар киин куорат хотугулуу чааһыгар олорор дьон Сулус спортивнай физкультурнай комплексыгар сылдьыахтарын сөп. Манна тренажернай саала икки улахан уонна кыра бассейн муус арена үлэлиэ. Улахан бассейн уратыта диэн ууга киириэ аргыый дириҥиир, онон манна дьону харбыырга үөрэтэргэ табыгастаах. Онтон кыра бассейн үстэриттэн сэттэлэригэр диэри саастаах оҕолорго ананан оҥоһуллубут. Онтон маассабай мууска хатааһылааннар опыттаах инструктордар көрүүлэринэн ыытыллар. Ханатар буоллаха спорт комплекс сэтинньи ый ортото арыллыбыта. Онуттан биһиги объекпытыгар былаанаттан элбэх скидкалар бааллар. Ити Саха Республикатын Министерство спордун тугунан балаһыанньатын быһыытынан холобура үс оҕолоохтортон үөһэлэргэ биэһэн бырыһыан скидкалаахпыт, биэс оҕолоохтортон үөһэ кинилэр бесплатно сылдьаллар, пенсионердарга, студеннарга биэһэн бырыһыаннаах скидка, онтон ити туох специально военнай операция кыттыылаахтарыгар олох босхо арытынарабыт, кинилэр семьяларыгар биэһэн бырыһыаннаах скидка оҥоробут. Бу күннэргэ Сунтаар ыччата Дьокуускайга кэлэн тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрин көрөн-истэн, билсиһэн, инники идэлэригэр сүбэ-соргу көмө ылар. Ол туһунан биирдэлээхпит Тускулаана Горохова, Кобельянова сюжетыгар көрүөҕүҥ. Мин бүгүн саҥа биллим. Йодтаах уонна лабыктаттан, ону кытта хатыҥ чаагатыттан килиэп оҥороллорун. Бу маннык билиини билээри, тыа хаһаайыстыбатын тула үлэлии-хамныы сылдьар ыччаттар Һунтаартан икки тимир көлөннөн кэлэннэр тэрилтэлэри кэрийэ сылдьаллар. Күндэйэ агро хайысхалаах оскуолата тыа хаһаайыстыбатын үөрэҕирии салалталарын кытта Сунтаар ыччата тыа хаһаайыстыбатыгар диэн төрүк-төрүттээн улуус дьаһалтата үбүлээн Дьокуускай куоракка кэллилэр. Бастаан улуустарын иһинээҕи урбаанньыттары кытта билсибиттэрэ, аны ааттаах, уоллаах тэрилтэлэр үлэлэрин көрөллөр-истэллэр. Хайаатар даҕаны оҕолорбутугар тыа хаһаайыстыбата бүгүн бу эбэһээт ынах көрөөһүнэ, бу үүнээйи үүннэрээһинэ эрэ диэн буолбакка, хортуоска, хаппыыста диэбит курдук дии, саҥа технология, саҥа идэлэр баар буолан эрэллэр. Уопсайынан олох сайдан иһэрин көрдөрөөрүбүт бу агрохолдинга кэлэ сылдьабыт. Сунтаартан кэлэн иһэн Маҕараска биэ ыыр хаһаайыстыбаҕа сылдьыбыттара. Онтон иккис күннэригэр оҕуруот аһын олордор Саюри килиэп оҥорор кэмбинээккэ уонна Туймаада агрохолдинг тэрилтэҕэ ыалдьыттаатылар. Алтыска Маҕараска тиийэммит туох хотоннорун көрбүт, оскуолаларын экскурсиялаабыттара үчүгэй баайдык. Наһаа сөбүлээтим. Онтон бүгүн туох хаһарыттыбыт. Бу агрохолдинг диэн Туймаада Станислав Семенов үлэлиибин. Манна үүт көрдүүт, оттой үүт туһунан биллибит. Туу оҥороллорун, йогурт, үүт, творог, арыы оҥороллорун билэн хайаан интириэргиир дьабыт. Тыа хаһаайыстыбатын ыкса билсэр үлэҕэ сэттэ оскуолаттан 14 үөрэнээччи кыттыыны ылар. Онтон сороҕо чопчу ветеринар, технолог буолар баҕалаахтар. Вероника Ляшева Тойбохойго көтөр арааһын иитэр эбит, онтон Дьулус Данилов Бордоҥҥо теплица тутара ыралаах. Кыһыннары, хайыннары иитэбин, кууруссалары, индюктар иһин хайын чоппуускалары атыылаһан бараммыт хайыбыт. Улаатан баран ветеринарга барарым буолуо. Токара хаспыттан иди ханан хадьабын. Теплый теплица диэн туохтаах, теплай подсобкалаах, онтон халааһын биэрэн туран, ото февральтан уже үлэлээн киирэн барар теплица диэн. Туймаада агрохолдинг үүт, эт аһы кыайа-хото оҥорон таһаарар. Ыччат маннык көрөн-истэн билсэрэ улахан суолталаах диэн оҥорон таһаарар кэмбинээт салайааччыта Лариса Макарова санаатын үллэстэр. Биһи перспектива көрүөхтээхпит, сайыннарыахтаахпыт. Оҕолор интэриэстээх буолуннар диэн маннык бэйэлэрин көрөн көрдөхтөрүнэ биирдэ эрэ киһи кэнники бэйэтин тугун профессиятын талар буллаҕа диэбэт да. Бүгүн тыа хаһаайыстыбатын министрин уонна Массаха Мэхээс блогердыын көрүстүлэр. Аны Хаҥаласка, Орто дойдуга сылдьыахтара. Тускулана Горохова-Кобельянова, Дьокуускай. ЗАГС органа тэриллибитэ 107 сыла 2024 сылга саҥардыллыбыт юридическай өҥө форматынан аҕуһун тыһыынча киһи туһаммыт. Сайабылыанньаны биэрии бырассыаһа өссө судургутуйбут үлэһиттэр билэтээбиттэринэн бу сайына оҥоһуу өйү киллэриигэ төһүү буолбут. Билигин тэрилтэлэр үлэлэрин саҥаттан оҥоруу өрөмүөн үлэтэ салгыы ыытыллар. Бу сылтан баҕалаах дьон Өлүөнэ очуостарыгар республика болуоссатыгар олохторун холбуохтарын сөп. Итини тэҥэ дьиэ кэргэн килбиэнэ наҕараада олоххо киирдэ. Амай үөрүүбүт диэн быйылгаттан биһиги бу Баайаҕабыт нэһилиэгигэр туох Моҕол ураһабытыгар регистрация дыланар сир эбии баар буолла. Олоннортон ким баҕалаах Россия хайа баҕар муннугуттан Сахабыт сирин сахалыы куттаах ыаллара ыал буолуохтарын баҕарар буллахтарынаттан бу сайыҥҥы кэмҥэ Баайаҕа Баайаҕаҕа Баайаҕа нэһилиэгэр заявление береннер ыал буолуохтарын сөп. Бу ЗАГС отдела диэн оттон киһи олоҕун төрүөҕүттэн барыар дылы государственный турук актыларын суруйуу тэрилтэтэ буолар булаа дии. Онон үөрүүлээх даҕаны, хомолтолоох да докумуоннартан биһиги бу үйэтитэн сурукка бичиккэ тиһэр тэрилтэ буолабыт. Оннуттан үлэбит сүрдээх эппиэтинэстээх. Оҕо айымньытын дыбарыаһыгар Кванториумҥа Саха сиригэр бастакы үөрэтэр спутник Чолбон. Академик Ларионов аатынан физико-техническэй лицей уонна Кванториум оҕо технопаркатын выпускниктара кыра космическай аппарат оҥоруутугар үлэлээтилэр. Чолбон гравитацияны кээмэйдиир сир үрдүн көрдөрөр оскуола оҕолорун кытта үөрэтэр дьарыктары ыытар кыаҕа биэриэҕэ. Ол туһугар Билим дьоҕус академиятын көмөтүнэн көтүүнү хонтуруоллуур киин уонна оскуола дааннайдарын атастаһыы ситимэ тэрилиннэ. Спутник ытылыы тахсынньы сүүрбэҕэс күнүгэр Амур облаһыгар баар Восточная космодромтан былааннанар. Хамаанда кэлэр нэдиэлэҕэ айанныыр былаанныыр. Чолбон диэн хахылыы аттаах аппарат космос куйаарыгар таххаары сылдьар. Кыра гынан бу матыга дьаха элбэх араас сыалы соругу ситиһиэхтээх. Ол курдук манна оннооҕор бу дьүкээбил уотун үөрэтэр датчик баар кыра. Ону таһынан араас оскуолалартан оҕолор киирэннэр бу аппараакка бэйэлэрин программаларын тургутан көрүөхтэрин син. Манна загрузкалааннар уонна араас хартыынка ыытан олорбо эптэ. Дьэ осунан космос билигин аныгы үйэҕэ аныгы ыччаттарга олус чугас ону көрдөрүөхтээх бу аппарат. Республикаҕа бильярдка түмүк күрэхтэһиилэр саҕаланнылар. Бу спорт көрүҥүнэн сөбүлээн дьарыктанааччылар, профессионаллар сыл түмүгүн таһаарыахтара. Көҥүл пирамида дисциплинаҕа республика араас муннуктарыттан биһаннартан үөһэ саастаах эр дьон күрэхтэһэллэр. Күрэх кыттааччыларыгар бу улахан бильярднай түмсүү бэйэлэрин кыахтарын, маастарыстыбаларын көрдөрөллөрүгэр кыах биэрэр. Манна республика бары улуустарыттан күүстээх оонньооччулар кэлэн мустан тураллар. Оттон чемпионат ким күүстээҕин, ким бэлэмнээҕин көрдөрүөҕэ. Бильярды оонньуурга киһи дууһата сынньанар, бэйэҥ тэҥнээхтэргин кытта кэпсэтэн-ипсэтэн, үөрэ-көтө оонньуугун уонна оттон бильярд бэйэтэ киһини сааһылыыр оонньуу. Примета манна туохтаабат. Ким бэлэмнээх ол кыайар. Бүлүү улууһун Тыымпы нэһилиэгэр СССР култууратын туйгуна, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Иннокентий Буранов аҕыһын сааһыгар наммыт, кини аатын үйэттэр сыаллаах Күлбэйэ аһаҕас көркүлүү күөн күрэһэ буолан ааста. Ол туһунан кэлэр материалга көрүҥ. Иннокентий Боронов олоҕун култуура эйгэтигэр анаабыта. Кини баар буолан, өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр Алексей Егоров, Аскалон Павлов, Павел Семенов, Василий Еремеев курдук биллэр ырыаһыттары, онтон да атын тыымпы оҕолорун ырыа эйгэтигэр көөчүк гына көтүтэн таһаарбыта. Үтүө киһи аатын үйэтитэр сыаллаах көрү-нары көҕүлүттэн тутар Күлбэйэ күрэх үрдүк таһымҥа ыытылынна. Күлбэйэ куонкурсун 2008 сыллаахха биһиги бэйэбит аймахтар, оҕолоро буоламмыт санааммыт бу маннык тэрийиэххэйиҥ диэммит аан бастаан тэрийбиппит. Оттон бу Күлбэйэ диэн өргө дылы токкуйдаан бараммыт аан бастакы ити ааты буоллаҕына Алексей Егоров тыл көтөҕөн бу маннык диэн ааттыаххайыҥ диэн онтон ыла бу Күлбэйэ диэн ааттанан бу куонкурус ыытылла турар. Күрэххэ Тыымпы, Хампа, Чинэкэ, Балаҕаччы нэһилиэгиттэн улахан дьон, оҕолор, бэл диэтэр уһуйаан иитиллээччилэрэ кыттан дьону сэргэхситтилэр. Онтон кэскиллээх анал ааты Иннокентий Афанасьевич сиэнэ Кеша Боронов ылла. Иин кырардахпыт этэллэр, киэсэҕин амайгынныыгын уонна кини талааннара эйиэхэ бэриллибит диэн дииллэриттэн мин наһаа киэн туттабын. Улааттахпына эмиэ эһэм туйаҕын хатаран эмиэ культура эйгэтигэр эмиэ маннык кулууптарга эти туох эрэ маннык художественный руководитель быһыытынан киириэхпин баҕарабын. Агикиити туоҕугар туттарсаары сылдьабын. Эһэбинэн киэн туттаммын мин кинини маннык эһэм курдук буолуохтаахпын диэн кыра эрдэхпиттэн уже сыал туруорбутум. Кылаан кыайыылааҕынан Балаҕаччы нэһилиэгиттэн Тэбэнэк бөлөх буолла уонна Иннокентий Боронов дьиэ кэргэнэ итиэннэ бииргэ төрөөбүт бырааттарын оҕолоро сиэннэрэ туруорбут 40 000 уу харчынан наҕараадаланнылар. Бэйэбит тусбутунан кэпсиир буоллахпытына, биһиги тэриллибиппит 31 сылбыт буолла. Тэбэнэт бөлөх. Былырыын юбилейдээбиппит, Бүлүү дыбарыһыгар концертаабыппыт уонна маннык күрэхтэргэ куруук бараммыт кыттан туохтан дьону көрөн. Тэрийээччилэр сүрдээх үчүгдүк тэрийбиттэр. Сыаналаах баҕайы бириистэрдээхтэр. Олох боруоста баччараах айаннаан кэлбиппитин кэмсиммэтибит уонна дэлби үөрдүбүт, долгуйдубут. Оҕолорбут бу маннык улахан сыанаҕа икки сүрэхтэниилэрэ буолла уонна ырыа айы маннык успехтаах сылдьалларыттан бэйэлэрэ мүһүрдээн астынан сылдьаллар. Маннык тэрээһиннэр буоланнар, тыымпылар дуо дэппит, киэҥ туттар киһибит Иннокентий Боронов аата ааттана туруо. Яна Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Күн түмүктүүр сонуммут итинник аныгы сипиргэ көрсүөххэ диэри.